Sanja kaham, haini hai jotono lamsogo, hwnkhe mui songna bagwi ready khlainai tongo. Samsota tini hwnkhe songnai awandru. Hwnkhe tabuk hwnkhe bini o tamo hwnai o yarwng kwrwi da, yarwngno sainai. Omo tabuk sayoko, o risumrok, omo togwi paigrana mosorok hului, oboni pore se bono ang yarwng saiwi sap, mane sunai, suma pore hwnkha hwnkhe omono moso sambar rwui aluk rok jotono rwbai kutuk bai kha hwnkhe samsota rwsinai cha. Hwnkhe norok puila ni simi paithak jora video no nai tongdi. Hinkhe swkang risumno mane toknai, oboni pore risumno hulmaima pore hwnkha hwnkhe moso hulnai, omono wngkha bagwi hulgrana go tabuk eko. Moso hwnkhe aswk kepekni maliya, je mane hulna tang hulkha khe kepekni. Hwnkhe omo to jotono ready wngbaijak, hwnkhe tabuk hwnkhe omo risumno swkang mane khe baja serwi, oboni pore jotono obono mix khe rwbai tabuk hwnkhe samsota sunai. Finally, saibaikha omo samsota bo, tabuk hwnkhe thok sombar rwsinai, norok nai tongdi, puila ni simi paithak jora. Hwnkhe songna bagwi eko ready khlai tongo. Karai baksa rikha tabuk, omo twi rankha hwnkhe thok rwsinai, thok rok. Thok rwkha tabuk hwnkhe kisa rwnai. Swkang risumno baji khlaio, omo pore khe moso rwkha, tabuk hwnkhe omono kolnai. Tabuk hwnkhe eko akaran khiklai rwkha, akaran khiklaima pore hwnkhe omono mane khe mix khlai bainai. Tabuk hwnkhe aluk ri rwkha, aluk rwbaima pore twi rwnai, tamni hwnkhe aluk muna bagwi twi rwkha eko. Ani awang hulbaikha, muiya awan. Hwnkhe tabuk aluk mura munkha, nainaigrano. Mui bo kutukha, tabuk nainaigrano aluk. Bwtwi bangkha saimaliya. Aluk munma pore samsota khiklai rwsinai cha oro. Ang o muiyo som rwjayakho, tabuk som rwnai. Samsota khiklai rwkha. Samsota rwbaikha, tabuk hwnkhe obono kolwi wngwi rwgrana kho. Hwnkhe omo tabuk nani moji thangla logi logi no. Tabuk awan rwui tikna siri mankha. Awan to ready no khlaijak hulwi. Tabuk oro awan rwna bagwi ready khlai tongkha hari. Tamjani wngkho, wngkhe wngya. Ma kolkho. Ang muiyo eko awan ready kha. Bara bangha si do awan, awan rok tong wngkha bwtwi ya bangha. Gari wngwi tongkha. Yes. Saimaliya, mani jani bungno hani awan duro. Tini. Finally eko ani mui munkha tabuk hwnkhe. Bahai no saimaya thok thok thokya. Haiphano thogono haino ma tongo. Chanamung tongkha nugwi. Ani samsota awan duro bai mai se naigrana kho bahai wngkha ani mui. Thoro thoka. Haiphano pura chanamung sukha mui no nugwi. Thokya haiphano saimaya. Norok nainaidi ani mui bahai wngsa. Eko chwng tamo mai chana bagwi aswk laijak. Eko wngkha bini mui. Tamo oma hinjak. Kuniya, bokho mui bok tong nani. Chari chari kaham khe. Ani mui thok thok sari do. Ani mui sikang sa de. Do. Sari. Thok thok sari. Gota khe chwng mai chana aswk laijak. First time songmani bono thogwi songwi mankha. Thoka. Rwng rwngya songjakma ba. Haikhe masa jao to chwng he da. Thoka. Thank you. Moi. Tak bini mui chai nagina ko thoka. Ang mui songkha pra. Kosa. Pa Vietnam pamla sa song ujun ta. Hwnkhe tini video omsongno sinai jotono hor kaham. Tata bye bye.